Minä olen Douglas ja see on minu lugu. Minu alkoholi tarvitamine sai alguse üsna varakult ja selleks olid teatavad laadi soodustused, nagu seltskond ja kättesaadavus. 16 aastaselt juba õlleputkad olid ju iga nurga peal, sai seal sang tehtud ja mulle lihtsalt meeldis selline pidev nagu sumin sees. Töökollektiivis sattusid sellised ja objektid olid, näiteks üks koomiline juhus oli Lätis. Olime kuskil kauplusel noh 6 meetri kõrgune lagi, mõlemad redeli peal, üks ühe teine teisel ja kaks müüjad tuled jooksevad šampuseklaasid peos, ronivad krõbinal redelit pead üles, toovad meile joogid kätte. No. Aga noh, ise olen kõiges süüdi, ega siin ei pea ju kõigil dressuurile alluma, et kui on kamp, siis peab kohe. Aga tervisele hakkas mõjuma. Selle sajandi alguse poole juba oli niimoodi, et hakkasid tekkima sellised momentid, et ma ei võtnud enam jalgu alla. Ja siis olin nädal kuni 10 päeva olin kodus, ei võtnud napsi, siis tuli nagu see jalg tagasi, aga nii kui jalad olid all, siis olid esimesed sammud olid napsi järgi. 2013. aastal siis peale seda 150 ja suitsu läks pilt eest ära, ega ma ei mäleta mitte midagi. Aga 2 kiirabibrigaadi oli kohal, elustasid mind ja sest emost mul on väga hägused mälestused, noh, nägid mingisuguseid unenägused, mingid pisikesed lennukid lendavad ja siis viidi mind Keilasse, hooldushaiglasse. No see on siuke ümberlaadimisjaam ühest ilmast teise ilma, nagu reeglin sealt enam välja ei tulda. Tegevusjuht seal siis tõi mulle selle kitse, kõnnikitse. Alguses siis käisin aitas mind selle kitsen ajale ja kuskil nädala pärast ma sain juba iseseisvalt liikuma. Tuli seal ikka jutuks, eks ole, ja mõtlesin, tega ma jaam võtma ei hakka, aga seal üks sanitar. See ütles, oh, mul vend ka, ütles, et oli haiglas ja oli samas. Ikka kõik hakkavad uuesti, ja siis ma vihastasin. Ega ikka ei hakka küll. Kui ma sealt ära läksin, siis ma tegevusjuhile. Temaga leppisime niimoodi kokku, et iga 4 päeva ma helistan talle ja kannan ette, kas ma olen võtnud või ei ole. Et ma üldse olen nüüd saanud sellest alkoholist lahti, selles on muidugi väga suur teene Keila hooldushaigla, siis Keila taastusravi ja Benita kollektiivil, sest need aitasid mind igati ja nendel oli minusse usku. Benitas üldse, seal ma õppisin uuesti 2-rattase rattaga sõitma. Esimesel, teisel päeval nii kökerdasin natuke, nii, aga see nädala lõpus sõitsin juba päris korralikult. Alkoholist loobumine ja suitsust loobumine. Mis ta mulle enesetunde on annud tagasi? Ma praegu 62-sena tunnen ennast paremini, kui ma tundsin 40-aastasena. Kui ikka tahtmine on kas rõõmustada või kurvastada, siis ilma viinata on seda parem teha. Kui on kehv tuju, istun ratta selga, sõidan 1/2 tundi, siis on tuju juba hea, sõidan 2 tundi ütti veel. Ja see on väga hea lõgastumine. Suhted perega, endise perega on nagu taastunud, noh, vestleme ja vanem poeg käib pidevalt siin, käime sõitmas ratastega temaga. Meil on nagu ühised huvid. Kõige rohkem rõõmu ma tunnen praegu just sellest, et ma saan endale kasulik olla. Ma saan rattaga sõita, ma saan seda teha, mida ise tahan. Ma ei ole sõltuv alkoholist ja suitsust. No inimene, kes tahab alkoholismist välja tulla, see peab endale selgeks tegema, mida ta tahab ja peab olema karmise enda vastu. Lihtsalt paugu pealt loobuma. See on raske, aga see on võimalik. Sest kui endale ei ole selgeks teinud, mida sa tahad ja sa ise ravile kaasa ei aita, siis on kõige parem maailma meditsiin täiesti võimetu. Oma osaluse tähtsus on väga suur. Et kui ma nüüd hakkaksin uuesti, siis ma kaotaksin palju häid inimesi oma elust. See oleks kõigil sellel, nendele meedikutele ja nendele nagu näkku sülitamine, et nende töö oleks siis sellega täiesti tühi. Et see on nagu tänamatus minu poolt. Täna ma suudan põhimõtteliselt kõik ära teha, mis mul enda eluks vajalik on olla. Ja väga loodan, et suudan ka kedagi aidata, sest loobumisel ja üldse. Õnnelikus teeb mind praegu see, et ma olen lahti alkoholismist ja suitsust. Mul on hea sõpruskond, oma pesa ja ma saan teha, mida ma tahan.